Y Cylch Moch, dyn ni'n aros am benderfyniad y beirniad yn y Prif Bencampwriaeth, y mochyn gorau yn yr Adran Foch 2026. Betsan a fi wedi bod yn canolbwyntio ac cadw llygad ar y beirniad. Mae wedi tynnu sawl bryd allan o'r cylch a mae yna 4 bryd ar ôl. Cer trwyddo nhw Betsan, beth sydd gennym ni ar ôl yma? Wel, maen nhw wedi mynd lawr o 10 i 4. Mae yna 3 bryd traddodiadol gyda ni fan hyn, yr gluster all spot, yr hwch fwyaf yn y dosbarth. Mae gyda ni wedyn y saddleback a'r middle white wedyn fel y bridge traddodiadol. A un bryd modern, sef y dŵroc. A sa'n siŵr os ta'r dŵroc mae e wedi bod yn llygadu. Ti'n meddwl? Wel, oeddwn i'n meddwl mae di'n traddodiadol oedd o, yn ôl be mae o'n gadw. Stewart Richardson, y beirniad, yn y nodiadau i, dwi'n yn gyfarwydd â fo, ond moch traddodiadol mae o wedi bod yn fridio ers 10 mlynedd ar 20. Ond y modern eitha i yn y pare. Ydy o'n mynd am y dŵroc neu ydy o'n mynd i fynd fel oeddwn ni wedi sôn? Dwi'n licio'r un gyfrwyog y saddleback. Be wyt ti'n meddwl? A fyna, mae'n hwch a balans a beth chi moyn yn hwch magu, ond mae'r dŵroc yn un sy'n tynnu llygad fi hefyd o ran y siap. Mae wedi tynnu het. A mae'n mynd i'r dŵroc. Ydy wir. Ffantastig. Y moch modern. Rhif 7152. Dyfodol Nancy. Llong gyfachad y mawr i dyfodol Nancy. Ffantastig. A'r dŵrocs. Da ni'n gweld un o'r llywyddion ni, Ceri Hafard fyna, yn rhoi y wobr. Lle mae'r gil wobr yn mynd sgwn i? Mae'r Stewart yn dal y rosets yn y canol a'r rhibannau i gyd. Lle mae'n mynd i fynd sgwn i? Mae'n un bach anodd nawr rhwng y 3 bryd traddodiadol. Wel, dwi'n gobeithio am y gyfrwyog yna, byddai'n edrych fel ffwl ar ôl darogan o'n eitha hyderus. Lle da ni'n mynd? Mr Richardson. Gan i weld lle mae'r gil wobr yn mynd. I'r middle white. I'r middle white. Gwyn canolig eiddo. Stephen Booth, Chapel Dainty Girl, rhif 7133. 7-2. Dyn ni'n cymysgu yma? 7-2-2-9. 7-2-2-9. Dwi'n yn gallu gweld o, dwi wedi mynd yn dyslyd. Green medal ar middle white. Lwcus bod ti'n ma, Betsan. Dwi wedi cyffroi. Dwi'n mynd rhy Ond y dwrocs fydd yn dathlu heno. Ffantastig. Anisgwyl ond llong fechad y mawr ydyn nhw. Chwarae teg. A diolch i ti am dy gwmni. Dim problem. A dy wybodaeth. Dim problem.